Yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy Marmaris Bozburun'a demirlediği teknesinde tatilini sürdürüyor. Gelsene bir buraya. Çağatay Ulusoy teknede tatil yaparken gazeteciler de adım adım takipteydi. Bu sırada teknedeki esrarengiz güzel dikkat çekti. Hadi ya, gel kalbime yatıya. Hadi ya, gel kalbime yatıya. Çağatay Ulusoy aynı teknede geçtiğimiz ay sevgilisi Duygu Sarışın'la tatil yapmıştı. Teknedeki gizemli kadının kim olduğu şimdilik merak konusu. Şu gönül eşine